Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to, jua kali Imphal East aro Kangpokpi District border te fire exchange kuri kena 25 years old maitaiki morai di kena ase koi kena khobor kurishe. Etu fire exchange hua to Monday rati pra jua kali sam tak hoishe koishe. Imphal East side te bi duijon manu ke jokhom kuri di kena ase aro army officer bi control kuribole ja time te jokhom kuri dishe koi kena janai dishe. Moi khan Manipur la kotha kuri ase koile to, Manipur la Chief Minister N Biren Singh koishe, Manipur state te kun manu 1961 piche te ahishe, tai khan ke deport kuribo koishe. Etu to kun manu hobi, kun tribes la hoile bi, etu nasai kena tai khan etu kuribole ase. Etia violence olai kena thaka bi bahar manu khan ahi kena eneka illegal immigrants karne hoi ase koi kena khobor kurishe. Next news to, Congress leader Rahul Gandhi koishe, BJP led central la system te kunuba manu to bishi benefits hoi ase aro dusra bacha manu sob manu to taxes pay kuri kena bhuk laga nimite mori ase koi kena janai dishe. Country te violence hoi ase aro hatred to spread kuri ase. Etu sob to injustice thaka nimite ase hoile bi, bishi manu khan pra to etu realize na kuri koishe. Etu to ekta moi khan habit nishina loi loishe koishe. Nijor pra ek din te din bhar enika kinika kuri kena country fund pra everyday poisa to ahi ase etu hutibi aro etu pa piche te kiman days struggle kuri kena efforts di kena etu poisa to return kuribole pari ase. Enika moi khan bhabna kurishe koile to 10 days te sob jani jabo koi kena claim kuri kena thaka apni khan ke janai di ase. Next news to, Lotha civil society organizations khan pra National Highway 2 to ban kuri kena thaka to tai khan Lotha legislators pra appeal kura piche te suspend kuribole nimite faisla loishe. Civil society organizations pra kam to within 10 days te resume hobo lagi koishe etu to tai khan pra 17 February tak to din to di kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to, Central Bureau of Investigation pra jua kali Nagaland aro Delhi te 11 location te search conduct kurishe. Etu bisaria to unaccounted cash 71.5 lakhs recovered kuri kena thaka la part te kurishe. Etu poisa to bribe la poisa hobo koi kena suspected te investigation kuria te kurishe koishe. Etu search te incriminating documents aro digital device recovered kurishe. CBI pra several Nagaland government officials, including Additional Secretary IAS, Department of Agriculture, Deputy Conservators of Forest and Veterinary Assistant Surgeon opor te case to registered kuri kena ase koishe. Etu poisa recovered kuri kena thaka to tai khan tinjun accused pra to 11.50 lakhs to Dimapur pra Delhi te flight te pra recovered kuribole parishe aro accused pra to etu poisa la malik to Additional Secretary pra bribe loi kena lua la poisa to ase koi kena janai dishe. Etu poisa to Delhi te pongchai dibole nimite kura la ase koi kena allege kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to, Eastern Nagaland Legislators Union aro ENPO to Frontier Naga Territory karne kotha kuribole meeting thakishe. Aro etu meeting te ENPO pra matia Eastern Nagaland Gazetted Officer Association, Eastern Nagaland Women's Organization aro Eastern Nagaland Student Federation matishe hoile bi ENWO aro ENSF khan to etu meeting te aha nai. Etu meeting te ENGOA khan hi ahi kena meeting to loishe. Etu meeting te tai khan pra demand kura to draft loi kena state government ke dishe koishe. Aro aji la din te bi ENGOA pra loi kena ENPO talk team, ENLU, ENSF, ENWO aro eight apex tribal president logote Frontier Naga Territory karne kotha kuribole ase koishe. ENPO resolve kurishe, Autonomous Council nohile to kila forms te bi economic package dishe koile to tai khan etu reject kuri dibo, khali Frontier Naga Territory etu hi accept kuribo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning la news to imani ase, moi khan next video te log kuribo.